kena bung. Wis. Ya, halo, selamat siang. Sekarang saya sudah berada di lokasi mancing. Ini kita akan mencoba spot baru ini di bandar kecil. Ya, ini kita langsung tes pakai umpan lumut. Kita tes. Lumutnya lumut muda ini. Jos. Langsung saja kita coba. Di sini biasanya makannya cepat ya. Kalau di bandar-bandar kecil. Sudah langsung dimakan. Ini anginnya terlalu kencang, jadi ikannya susah untuk makannya. Tapi apa salahnya kita coba terus. Dimakan, umpannya habis, kita tes lagi. Ini mancingnya nggak bisa jauh-jauh lemparnya, lokasinya cukup sempit. Itu sudah dimakan itu. Oh, nggak kena ya, makannya kayaknya ikannya kecil-kecil. Kita coba lagi. Itu langsung dimakan, kelihatannya ganas tapi kayaknya ikan kecil. Umpannya langsung habis. Wih, bung, kena bung, tuh ini nila. Ini masih kecil tapi sekitar 3 jari. Tuh, siapa sangka di lokasi yang kecil ini kita dapat nila. Oke, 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 oke. Kita coba lagi. Biasanya kalau udah sekali makan ini akan selalu makan terus dia. Tes lagi bos. Oke, itu langsung dimakan. Habis tuh.
Ini kayaknya banyak yang kecil-kecil. Wah, cilik-cilik, ra gelem kene. Mancing kok ning ngarep moto ya. Tuh, makanya ganas. Tarik. Tak kena. Ini pelampung, kendala pelampung, ini pelampungnya terlalu besar. Jadi nggak nampak ikannya kecil-kecil ya. Strike lagi. Melawan ini. Ini Bung, lumayan Bung. 3 jarinan. Tidak tidak terlalu kecil. Lumayan kan? Lokasi kecil, ikan banyak. Ini lokasinya rahasia, Bu. Kita masukkan lagi. Langsung disambar. Wuh, pelampungnya yang disambar. Ikannya ganas. Ini tempatnya sempit, nggak enak gitu. Strike lagi, Bung. Ini masih kecil ini, tapi lumayan. Ini rencana mau menuin tempat ikan nih. Oke. Kena, Bung. Wih, ini lumayan besar. 4 jari, 4 jari, Bung. Yang besar udah mulai keluar dia ya. Kita tunggu yang lebih besar, oke? Saya belum ada di sini 15 menit sudah dapat berapa ekor ini? Dapat 8 ekor. Mancing belum ada 15 menit. Spotnya mantap. Dapat lagi kecil tapi Bung. Ya apa-apa, lumayan ya. Kita masukkan ke dalam. Kita masukkan ke dalam. Kecil. Yang besar pergi lagi, mungkin takut dia.
tarik lagi, mantap bu. Ikan nila lagi, lumayan. Target penuh tempat ikan ini. Oke, ini waktu mungkin masih sekitar pukul 2 siang, jadi waktu kita masih banyak ya. Kecil-kecil. Di sini sangat apa? Sangat sempit tempatnya. Kita coba pindah ke sebelah sana ya.